Oya aşma zere tîja şodirî, destê Xizirî ti yara min a. Oya aşma zere tîja şodirî, destê Xizirî ti yara min a. Oy zere zere bîya kemere, ti kata şona mi xo de bere. Oy zere zere bîya kemere, ti kata şona mi xo de bere. Bilbile kela nata bêhela, o zaf tamedê mi meke bela. Bilbile kela nata bêhela, o zaf tamedê mi meke bela. Oy zere zere bîya kemere, ti kata şona mi xo de bere. Oy zere zere bîya kemere, ti kata şona mi xo de bere. Çimê beja mi, porê keja mi, ti kata şona dejê zerê mi. Çimê beja mi, porê keja mi, ti kata şona dejê zerê mi. Oy zere zere bîya kemere, ti kata şona mi xo de bere. Oy zere zere bîya kemere, ti kata şona mi xo de bere. Wes û war ve, wes û war ve, Firat bira, Firat Güneş, zere zere, mi tey berî zere, ama zere tabî bîya jê kemere. Yanî zaten nêkena, tey nêbena, xêr ama. Xêr mîyon de biz şima ser, serî ser. Wes û war ve. Firat Güneş hunermendê ma o pîl o, raştîk na dewe der o, Kuzik de, tika ama dîna herhalde, terawa. Qesey keme, na hetê mi de kî Îbrahîmê Xaşxaşî esto, o kî hunermendê rê ma o pîl o, helbestû nusneno, saîrê ma o girs o. Ti xêr ama. Xêr mîya de be, şima kî xêr amê, çimanê ma ser, serê ma ser amê. Wertê xêr de ve, sar û çimê sima weş ve, wes û war ve. Nika ma Firat birayî ra tabî zere gostê. Ama herhalde to de kî helbest estê, helbestê to, to kitab vet sike zona yanî. Kitabê to jû esto ya kî? Heya, Asma Zerde. Nika jû kitabê mi ma çap bî, jû kitabê esto, bi nameyê Aşma Zerde, jû kitab çap bî. Lê dorê de ma vajîme ya ma redakte kî kerde, çar kitab kî estê. Ha, yanî estê, zor kitabî kî estê. Ama to vîr de helbestê to estê, hene ma? Elbette ki, yanî estê herhalde. Fon, biraya ma fon virazeno herhalde, to ra kî helbest wazeme. Nika Firat Güneş, hunermendê ma o pîl, saîrê ma, sanatkarê ma, na dewe de tabî bîyo pîl, amo dîna, domonûnê xo vêrda ra filan. Tenê ey ser qesey kena, yanî çitur vêrd ra, oxt se kerd, Firat Güneş kotya saz guret xo dest, pî de, kalîk de, nîya huner mune, huner û nîyane esto çin o? Firat Güneş 1964 de girêdayê na dewe, mezra esta cor. A mezra nika çin a. Îja amo dinya, hetanî mi mekteba juyemîne, yanî tirkî vanê ilkokul, hetanî mi a xelesne ez na welat de bîyo. Aye ra tepîya Adana û Varto de, Gimgim de mi mektebê xelesnê. Zanîngeha pîle de jî mi di serrî ew ke, berdewam ke. Aye ra tepîya mi mektebê ca verdê. Peydima şîyo ewk, şîyo Gebze, îja dest ke karê sendîqawanîye. Hetê huner de kalikê ma Sefer bîyo, zaf kilamî weş vatêne. Mesela kalikê ma Elîyê Sêfî zaf kilamî weş vatêne. Hona kasetê dê kanî lê ma de estê. 50 serrî naye ra ravêrî ê lawik vatê, kilamê kurmancî, kirmanckî vatê. To feyz kalikê xo ra guret? Wulahî ma vajîme feyz kalik ra gurot herhalde, malbate ra ya jî çê ra, kalka ra çîyê de nîyanen herhalde damarê de henên esta. Tomur çond ser de guret xo dest? Temur 1983 bî, 84 bî mi a ça gurot xo dest. Pêdima tabî ma karê hunerî ravêr berd. Nika nêzdîyê 20 hunermenda de qese û vatenê mi estê. Yanî muzîk û vatenê mi estê. Yanî îşte zonê ma de vanê mamostetî kenîme êndî. Ya, wes û war ve. Yanî xismeta to zof a na zon ser. Albumê to? Albumê mi 2007 de album viraşt. Aye ra tepîya şima zanê îşte album na welat de êndî zaf ewk nêkeno, kar nêkeno. Tek tek lawika virazeynîme û klîp onceynîme, erzenîme YouTube. Yanî êndî. Yanî êndî album nêro şino. Yanî nêno roten, jûyo ke album virazo jî seva naskerdena xo, o het de jî zaten her kes ma nas keno, zan sorunê de henî. Zoneno ya, milet sima zoneno. Nika oxtê ma zof kêmî yo, sima ra dime ma de sifte keme tîyatro, yê ma kî seyircîyê ma ame uza. Ama Îbrahîm bira, xo nîya bisarnîne. To ra ma jû helbeste, eke fon bese keme, jû helbeste bijêrîme. Çimanê mi ser zaf beno rind. Ya. Qey mebonê. Ez a wext verende seba ke tayê vengê mi nîya birîyo, nîyadoxanê vasta şima nîyadoxan ra vana ke qusur de nîya medinî. Ha, qusur dûr bero. Ama ez Heq şifa xêrê to do. Ez cad keno ke ebe vengî de berz biwanî, mi ke beşe kerd. Tamam. Ya. Demê verî. Dostî resma ruşnenê welat ra, boya domantîya mi êna ci ra. Xaşxaşê muska şorikê wuski ra, çiqas rindek bî demê verî. Hardê xo kewê, asmênê xo kewê, Kazimê Meqsûdî, Ap Arif û Amika kewê. Serdê kî girê boxa û dewê, se xo vîr ra bikerî ke ez demê verî. Ax, kamilê verî, kamilê verî. Ma verê nanîya sacî de çil eştêne. Maya xo ra sîrê sacî waştêne. Pîzê ma kî bîyêne mird, ma çortikê eştêne. Çiqas rindek bî demê verî. Ma kî bîyêne mird, çortikê eştêne. Zaf rindek bî demê verî. Ax, kamilê verî, kamilê verî. Ma qanqolê ra bulirê viraştêne. Vengê bulirê cigerê ma taştêne. Destê dakila mi serê mi miştêne. Se xo vîr ra bikerî ke ez ê demê verî. Ax, kamilê verî, kamilê verî. Nêzan se peyser bîyarê deman, ma de kar nêkerdêne derd û xeman. Qaqnayena zerancan, xuşîna çeman. Zaf rindek bî demê verî. Îbrahîmê Xaşxaşê welat ra dûrî. Sayê murîyê qoqî û sayê surî. Zaf kewtê mi vîrî, girê boxa û dala zerrî. Çiqas rindek bî demê verî. Ax, kamilê verî, demê verî. Wes û war ve, Haq to ave seda to nêkero, qelema to nêkero, royê to nêkero. Demê ver çiqaş raştik, çiqaş rind vî. Wes û war ve. Se bikerîme nika, tabî oxto ma teng o, uza ra îşaret da ma. Ama wazon ke tenê zon ser çîyê vaze, ora dime xo bisarnîme Firat biray, o kî ma rê jû kilame vazo, ora dime qapa keme. Çimanê mi ser. Ez vizêrêna, vizêr şima dewa ma Xaşxaşê de sifte ja dest kerd ci, kayê xo kay kerd. Ewro kî dewa Kuzikî der î. Vizêrine zaf keyfweş o. Di sebeban ra keyfweş o. Sebebo juyemîn, seba ke a gruba Arêyê Kayî dew be dewî, êlê be êlê cêrena bi zonê ma, yanî şarê ma de tîyatro, kayê xo kay kenî. Zoqê kay kena, kayê xo kay kena. Kayê xo kay kenî. Jûna derheq de ez kêfweş o, didîn ke ma vajîm dewanê ma de xeylî însananê ma hona tîyatro nîya candar seyr nêkerdo. Şima ênî, însanê ma ênî, ma vajîm berîvanê ma ênî, vizêr mesela mi o dî, wexto ke şima kay kay kerd, mi nîya miletî de kay ew kerd, wexto ke ma nîya o sosyolojî, ew kî ma kî nîya analîz kerd, ez şikûn nîya ebe rehet nîya vajî, ey berîvanê ke ewk bî, ê tahsîl bîyênê. Ê kî şehra de amey bî, ê belkî şîyê sînema, nêzano şîyê ewk, ama ê dewija reaksîyonê dîna çî bîn bî. Ê ez zaf kerdûn weş, aye ra ez baxtewar a. No tarîxê Gimgimî de sifteyîn o. Ez naye ra sebeb şima fîraznena, karê şima de şima rê serkewtene wazena. Wes û war ve. Seba zonî. Kar û berê ma zonî ser a wo. Emelê ma, armancê ma, fêlê ma gerekê, yanî ma gerekê stratejîyê xo, hunermendê ma, mesela zey hunermendê ma û hunermendê ma Firat Güneş, zonê ma de şîîra nivîsneno, waneno. Xêrê xo zof o, tîk xêr tu zof o. Mesela, nimûne o. Nê serranê peyênan de nîya hunermendê ma nîya gerekê entelektuelê ma, hunermendê ma, ma êndî nîya bifikrîme. Ma netewî, yanî millî gerekê ma bifikrîme û ma vajîme ke ma stratejîyê xo ewk ser ronîme. Seba ke zonê ma ravêr şoro ma sey bikîme. Ma zanîme, tarîxê şaran de, ravêr şîyayîşê edebîyat û kulturî de, zonî de, ewk, rolê tîyatroyî zaf zaf muhîm o. Zonê şîîr, rolê şîîrê, rolê tîyatro, tabî zaf zaf muhîm o. Ma dest ra çixa ame, ma kî na derheq de gama berzîme û bi coş û hêz, bi qeret, qe bê xo demoralîze mekîme, bi moral de xurt û nê karê xo gerek ma hal bikîme. Şima nê karî rind kenê, nê dewam bikerî. Wes û war ve, Heq to ave to nêkero. Nika xo bisarnîne hunermendê ma Firat Güneş. Firat Güneş, to ra kilamî cona ama Firat bira, avê se vana? Yanî na zon se beno, kata sono, peynîya ney se vena? Wele, serê harda ra kamcî zon beno bibo, o zon ke nêro zonê perwerdî, nêro wendene, mekteba de ewk nêbo, o zon mireno. UNESCO jî zaten kirmanckî sera ewk kerdo. Vano ortê 20-30 serre de no zon beno vîndî. Nika jû zon ke bî vîndî, ortê dê de mîtê de, ortê dê de kulturê de, ortê dê de orf adetê de, ortê dê de her çî de mireno. Însanetîye mirena, seveta dayê jî gere her kes çîyanê xo de zonê ma qesî bikero, domananê xo de zonê ma qesî bikero. No zon, zonê Xizirî yo, zonê Xizirî yo, yanî zonê dayîke, zonê Xizirî yo. Seveta dayê jî gere nê zonî ra wayîr vejîme. Tika ra vame, yanî sima gos danê. To ra jûna kilame bijêrîme. Na kilame jî onca vaten muzîkî dayê min a, nîyadoxan delalan rê zaf selamê xo ruşneno. Şima rê jî zaf teşekur keno. Şima, şima ma ser, serê ma ser amê. Wes û war ve, saê Firat bira. Ti xatirê xo biwaze Îbrahîm bira. Ora dime kilame ra qapa kerim. Beno? Zaf beno. Belka rozê tepîya mirda mird qesey keme. Çimanê mi ser. Qesa xo ya peyên ez belkî nîya formule bikerînî. Balê zekî hunermendê ma balê ma ant ra ci. Ma gerekî raporê UNESCO ke 2009 de balê ma anto zonê ma ser, gerek ma yê bijîme ciddî. Yanî ma yê gerek bijîme çimanê xo ver, ma bizanîme ke zonê ma mireno. Se mireno? Mesela dewa de ma qat kemî, kalik tornî ra fam nêkeno, torn kalik fam nêkeno. Mabênê hurdîman de jû çarnayox, yanî çevirmen gerek bibûne ki o fam kero, pê serê bikerê. Aye ra no jenerasyonê ma, yanî jenerasyonê ma, 20, 25, 30 serra bîne ki jenerasyonê ma orte ra da wî, ê zon mireno. Aye ra gereke ma vajîme ke her vaş seke koka xo ser ra roneyîno, ma kî ebe zonê însanî nasname û estbîyayîna însanî ya. Ma gereke wayîrê xo vejîme, zonê ma kî merd, ma bizanîme kî ma kî mirînîme. Zekî qesê de jî Yaşar Kemalî esta, vano, zonê însanî virana maya însanî yo. Ma sê manînîme. Ma bêkes manînîme. Ez ebe na wesîla nîyadoxan ra selamanê xo yê german ruşnena, karê şima de kî şima rê serkewtene wazena. Xizir şima de heval bone. Wes û war ve. Haq to hawtune kero. Hewnê mi de tîya zê fîlika kowa, mi va dest bijêrî uşto ra ti şîya. Mi va dest bijêrî uşto ra ti şîya. Heşar meke yarê, hewnê mi şîrîn o. Heşar meke yarê, hewnê mi şîrîn o. Zê helmê usarî ez cêro gîrîno. Zê helmê usarî ez to rê gîrîno. Baxçê zerê mi de gula suretî ya, nêzano mi seva onca miradî ya, nêzo mi seva to onca miradî ya. Heşar meke yarê, hewnê mi şîrîn o. Heşar meke yarê, hewnê mi şîrîn o. Zê helmê usarî ez to rê gîrîno. Zê helmê usarî ez cêro gîrîno. Wes û war ve, Haq to hawtune kero, şêrkerdoxê Ma TV. Mi sima ra vato, daîma vato, nika onca van, sima ke vîdeo ma şêr kerd, Ma TV rê abone ve, bildirim zili rakerê, poşt ma de ke Ma TV avêr şoro. Sima ke poştê ma, ma kî avêr some, raa ma bena rind, ma kî zonê xo de se keme, sima rê roportaj keme, some lê qomê xo, some lê miletê xo, zonê xo de xismete keme. Bimanê weşîye de.